Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Aduh, indah benar ini tempat. Benar kata orang dulu mah ini. Emang kalau masih banyak puun mah sejuk benar ini kampung. Emang di Selang doang yang kayak gini mah masih banyak kebun, masih banyak puun. Aduh, aduh, kegemukan badan ini. Ya, ilah nyangkut deh lagi. Lu dicaplang ono. Angguk-anggukan baik orang gila. Lah, si Jabrik. Ngapain lo bocah ya? Buset deh. Ya, elah dia nungguin gua kayaknya mah ini. Gara-gara kemarin yang gua kerjain kayaknya mah ini bocah. Ini mukanya mah dendam banget kayaknya ono. Lu mau kemana lu? Hah? Tuh, muka gua pada korengan gara-gara lu. Iya elah Brik. Kemarin kan gua cuma bercanda doang. Sini lu, gua pites lu. Sini lu. Buset, buset. Motor segera jatuh lagi. Ah. Aduh. Manusia caplang lari, lari lagi. Aduh. Ya elah, motor nggak bisa diajak kompromi bisa. Aduh. Aduh. Aduh, elah si Daglok. PA gimana mau nyala orang kuncinya belum gua starterin, gua hidupin. Nah, emang dasar goblok dah. Aduh, aduh, gua udak juga nih caplang nih. Bagaimana ya gua uber? Buset deh, gua kejar-kejar Jabrik dah, mati dah. Ya, udah gua ngumpet tuh aja dah. Soalnya dah no, masuk dalam. Tawa, nih gua masuk ke dalam aja. Oke, itu rumah siapa gue ah? Yang penting gua bisa ngumpet. Ya elah, ya ampun, ya ampun, ya Allah. Buset, si caplang masuk ke dalam rumah ininya. Aduh, siapa ini ya? Orang ada bocah pisan ini yang lewat. Hei, Dan! Mari, mari. Apa, Bang? Mari sini. Nih, gua nggak tolong sama lu ya. Apaan? Lu mau nggak? Ya, apaan dulu, Bang? Oh, kan ada sepatu. Iya. Lu ambil dah, bawa Sepatu, kemari. no, no. No, yang coklat, no. Iya. Lu ambil bawa kemari dah. Dan ntar gua dikira maling, Bang. Ya, elah, udah nggak urusan gua udah. Lu sama ambilin. Udah, gua ambilin ya. Iya, udah, buruan ya. Iya. Bang, sepatunya nih. Lah, iya nih, bagus, bagus. Udah. Belum, ikut gua yuk. Mana lagi, Bang? Sono nih, mau gua kerjain, ayo ikut gua. Udah, boleh dah. Ayo. Ya. Apa lu Bang kemari-mari juga? Ya elah, lihat aja nih. Udah lu madep sono. Lah, lu mau ngapain? Udah madep sono, pokoknya tenang. Gua berakin lu, pak lu. Aduh, enak-enak dah lu. Lah, lu ngapain, Bang? Udah tenang-tenang aja lu mah, pokoknya mah terima bau. Bener-bener lu, Bang. Ini mah gua dah. Udah. Oke dulu ah. Ya. Kepet-kepet dah biarin. Buset, buang lagi. Lu anterin ya, nih patu ke sono. Ke rumah yang tadi. Bang. Ya ilah, mana kuning lagi nih. Udah anterin bodoh. Bau bener ini. Bau banget. Makan apaan tuh orang ya? Mana bau bangke lagi. Nah, si Jabrik udah pergi noh. Aman. Ah, pakai sepatu dulu ah. Si Jabrik udah pergi. Sepatu gua lembek-lembek apa ya? Ya, coba ah, gua lihat dulu ah sepatu ini. Sepatu lembek-lembek begini. Ini sepatu kayak ada tainya nih. Ini apaan ya? Coba ah, gua tanya dulu. Tuh kan, tai. Ini benar. Gua tainya. Mampus lu, Plang. Lu makan lu tai gua. Ya elah, ini siapa sih yang berak di sini ya? Ah, Lu makan lu tai gua. Siapa yang berak di sini ya? Lempar dah ah. Tai balik-balik lagi ke gua mayan. Lo kan pada belepotan tai. Siang-siang mah mending ngopi. Ah. Yah. Apa ya? Mana kuning lagi. Tuh kan bener tai. Aduh. Nih buat kawan-kawan nih, kawan-kawan selang kreator ya. Jangan pada main tai dah. Jadi begini. Ya tai. Ya, ya tai. Woi semuanya, jangan lupa ya pada disubrek. Diem-diem bae.